Мӕ равдысты уазӕг Хъуыбадты Айтеджы ӕз фыццаг хатт федтон 2012 азы Стамбулы. Уым ӕхсӕнад Алан Турчы цӕрӕг ӕппӕт ирон адӕмӕн сарӕзта фембӕлд. 25 азы дӕргъы ахӕм фембӕлдтытӕ бӕрӕгбоны хуызы ам арӕзт цӕуы алы аз дӕр. Турчы цӕрӕг ӕппӕт ирӕттӕм дӕр арвитынц хонӕг ӕмӕ ӕрбамбырд вӕййынц нӕ ирон ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ алы горӕттӕй ӕмӕ хъӕутӕй. Стыр горӕт Стамбулы ӕнцон кӕм вӕййы афоныл сӕмбӕлын. Афтӕ рауайы, ӕмӕ цалынмӕ лӕг уыцы бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уӕдмӕ бӕрӕгбон фӕвӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм тынг зӕрдиагӕй бацин кӕнынц кӕрӕдзийыл. Нӕ ӕхсӕнад сарӕзтой, ой, тынг хорз. Стыр иу къахдзӕф уыди. Ныр ног фӕсивӕд кӕй ой хорз нӕ зонынц. Цы амӕлттӕй йӕ оцы ӕхсӕнады сарӕзтой. Ӕхца куы нӕ уа, уӕд афтӕ уайтагъд сарӕзтам, зӕгъгӕ, нӕ вӕййы ой. Иууыл адӕм зӕрдиагӕй баххуыс кодтой. Бӕрӕгбоны хуызӕн цин кӕнӕм. Цал азы ирынмӕ кӕй нӕ федтам, оцы хӕлӕртты уынӕм. Ну, ой, махӕн хорздзинад. Ӕнӕуи та ды йӕ зоныс, алчи цӕйас зоны кафын, кафынц, зарынц. Заргӕ ӕгӕр ардыгӕй хус куы райсой, ардыгӕй зарджытӕ мӕ фӕндырцӕгъдджытӕ куы цӕуынц, уӕд хуыздӕр вӕййы ӕхсӕв. Мӕ уыдонмӕ хъӕлдзӕг вӕййӕм. Мӕ ой хорз у, сывӕллӕттӕ дӕр сӕ хӕстӕджыты базонынц, ирондзинад циу иугуыцци. Фӕндырӕн ӕнахуыр иу едзы ис, йӕ хъӕр адӕймаг дардӕй йӕхимӕ ласы. Дӕ фӕндырдзагъдмӕ дӕ рӕсугъд зардмӕ хор, Мӕ мидфыны дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн хор. Фӕлидздзӕн ӕхсӕвы мӕ хуыссӕг дардмӕ хор, Мӕ зӕрдӕйӕ та нӕй лидзӕн уарзтӕн хор. Дыккаг хатт дӕр та ӕхсӕнады хуынд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ ацыдтӕн Туркмӕ ахӕм фембӕлдмӕ. Ӕмӕ та уым дӕр Хъуыбадты Темырболаты фырт адӕмы зӕрдӕ балхӕдта йӕ сӕрӕн кафтӕй. Ахӕм адӕймагӕй афтӕ фӕзӕгъынц, кафгӕйӕ райгуырд. Дӕсаздзыдӕй кафын райдыдтон. Дӕсаздзыдӕй. Ататюрк апрелӕн дыууин ӕртӕ боны Турчы сывӕллӕттӕн балӕвар кодта бӕрӕгбон, зӕгъгӕ. Мӕнӕ дунейон иууыл сывӕллӕттӕ оцыбӕттӕ йедтӕй цӕуынц Туркмӕ. Оцы бонӕй ацы бонмӕ кафын, мӕ зарӕг хорз кӕнын нӕ кӕнын, ой нӕ зонын, фӕлӕ ныр дӕр ма ӕз алы къуырисӕр, ныр ацы азы къуырисӕр ӕхсӕвты мӕ карӕн ӕфсымӕртимӕ иумӕ кафын physical training мӕнӕ нӕ хид акалӕм, мӕ афтӕмӕй цӕуӕм. Ӕз дӕр уарзын, кафын дӕр, зарын дӕр уарзын. Хъуыбадты Темырболаты фырт Айтег фыццаг хатт Туркӕй Ирыстонмӕ ӕрбацыд 20 азы размӕ. Йӕ лӕппу йын йӕ райгуырӕн бонмӕ лӕвары хуызы балхӕдта балцӕг Кавказмӕ. Айтег у курдиатджын архитектор, цӕры Турчы, горӕт Анкарайы. Арӕх вӕййы йӕ куысты фӕдыл алы бӕстӕты. Фӕлӕ йын уӕд Ирыстонмӕ балц йӕ удӕн ӕрхаста ӕндӕрхуызон ӕхсызгондзинад ӕмӕ циндзинад. Лӕппу уыцы хохы цъуппы коммунтӕйы ирӕттӕ хъӕуы цы сыгъдӕг цард кӕнынц, ой йӕ цӕстӕй федта. Туркы зӕххы иуӕй-иу хъӕуты. Дон дӕр нӕ баназдзынӕ, ӕлгъ кӕндзынӕ. Цул дӕр нӕ бахӕрдзынӕ, ӕлгъ кӕндзынӕ, фӕлӕ мах уордӕм ацыдыстӕм Кимы хӕдзары Тайры хойы чъиритӕ мах тыххӕн кусарт скодтой. Мӕ оцы фынгы фӕмбылай лӕппу дӕр уым уыди, мӕ хо дӕр уым уыди. Мӕ иууыл федтой. Дзургӕйӕ нӕ уыдзӕн, куы йӕ фенай, уӕд никуы йӕ рох кӕндзынӕ. Урсдоны ком у Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй иу. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн равзӕрстой кӕддӕр Хъуыбадты уӕздӕттӕ ацы диссаджы ран сӕхицӕн цӕрынмӕ. Кӕддӕр зӕгъынц, Хъуыбадтӕ нымад уыдысты Ирыстоны стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр мыггӕгтӕй иуыл. Рацӕугӕ сты Бадилатӕй, цардысты Урсдоны. Уыдис сӕм бирӕ зӕххытӕ ӕмӕ фос, куыстой сӕм ӕххуырсты бирӕ мӕгуыр адӕм. Сӕ хъӕздыгдзинӕдты ӕмӕ бастдзинӕдты руаджы-иу сӕ цотӕн радтой хорз ахуырад, уӕздӕтты лӕппуты ӕнӕкъуылымпыйӕ истой паддзахы фсадмӕ, уымӕн ӕмӕ хорз арӕхстысты бӕхыл бадынмӕ, хӕцӕнгарзӕй архайынмӕ. Хъуыбадты Илас йӕ цард сбаста иннӕ ахӕм уӕздан мыггаджы чызг Хъарадзауты Фаризӕимӕ. Райгуырди сын дыууӕ лӕппуйы Алихан ӕмӕ Темырболат. Рахъомыл сты. Райстой хорз ахуырад. Кӕстӕр Темырболат ма уыдис тынг рӕвдз кафынмӕ, зарынмӕ, цагъта ирон музыкалон инструменттӕй. Йе фсымӕр Алихан кафынмӕ, зарынмӕ дард уыди. Афтӕ йеддӕм нӕ уыди. Темырболат йӕхуыдӕг чиныгы дӕр фыссы, оцы фыццаг дунейон хӕст нӕ уыди, уӕд ӕй Темырболат салдат уӕвын тыххӕн ацыди горӕтмӕ. Мӕ загътой, нырма ды ӕрыгон дӕ, ацу иугӕци азил, фӕстӕдӕр дӕр райсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ фӕстӕмӕ куы азылди, уӕд Дур-Дуры дам хъазт уыди. Алихан та хӕдзары. Мӕ скъӕтмӕ ацыди, бӕхыл сбадинаг у, Дур-Дурмӕ хъазтмӕ цӕуинаг у, мӕ скъӕты бӕх нӕй. Алиханы фӕрсы, бӕхтӕ кӕм и? Мӕ, дам, сыхӕгтӕ ӕрцыдысты, хъазтмӕ цӕуинаг уыдысты, мӕ ды ам нӕ дӕ, мӕ уый тыххӕн бӕхы уыдонӕн радтон, мӕ ацыдысты. Темырболат афтӕ хъуыды кӕны, ныр, дам, уырдӕм фистӕгӕй куы ацӕуон, мӕ дзабыртӕ иууыл аскъуындзысты. Дзабыртӕ раласта фистӕгӕй, бӕгъӕмвадӕй Дур-Дуры онг ацыди. Мӕ ом доны кӕроны йӕ къӕхтӕ ӕрцахсадта, йӕ дарӕстӕ хорз ныссӕрфта, мӕ йӕ цырыхъхъытӕ дӕр мӕ мидӕмӕ бацыд. Мӕ уайтагъд куы йӕ федтой, ай кӕронӕй лӕууыди мӕ йӕ сӕрмӕ йӕ уайтагъд райстой. Мах сихорӕй рынмӕ кафӕм. Ныр ды ног ӕрцыдтӕ, зӕгъгӕ, мӕ кафын райдыдта. Йӕ хъуыдӕгӕй ай ой тыххӕн фыссын зӕгъы, ӕз зарынмӕ, кафынмӕ тонг мондаг уыдтӕн. Паддзахы рӕстӕджы зӕгъынц, паддзахы цард бӕргӕ кодтой Хъуыбадтӕ. Фӕлӕ Уӕрӕсейы Октябры революцийы фӕстӕ бирӕ ӕнӕраст хабӕрттӕ ӕрцыд, хъыгагӕн. Хъуыбадты Иласимӕ, стӕй Урсдоны комы иннӕ хъӕздгуытимӕ ног хицауад баныхас кодтой, сӕ зӕххытӕй сӕ кӕцытӕ фӕнды, уыдонӕй фӕйнӕ гӕбазы сӕ бон у райсын, иннӕтӕ та байуардзысты мӕгуыртыл. Хъуыбадтӕ сразы сты ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр сабыргай райдыдтой кусын. Сӕ алфамбылай цы адӕм цардис, уыдон сӕм ницы бар дардтой, фӕлӕ ног хицауадмӕ разынд ахӕмтӕ, ӕмӕ карз ӕрлӕууыдысты уӕздӕтты ныхмӕ, ома Уӕрӕсейы ныццагътой сӕ хъӕздгуыты, мах та ма сӕм цы кӕсӕм, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй, йӕ зӕххытӕй, йӕхи фӕллойӕ йӕ цард чи арӕзта, уыдонӕй бирӕтӕн Сыбыры бинаг къӕймӕ уӕрӕх фӕндаг байгом. Урсдоны цӕрӕгдӕр лӕгтӕй кӕй маргӕ кодтой, кӕй та ӕхсгӕ кодтой. Хъуыбадты Илас уыд фыццӕгтимӕ. Уыцы азты тыххӕй уый фӕстӕ Хъуыбадты Темырболат фыста, ирон эмигранты мысинӕгтӕ афтӕ хуыйны йӕ чиныг. Мыхуыры рацыд 2014 азы. Темырболаты мысинӕгтӕ туркаг ӕвзагӕй ратӕлмац кодта историон зонӕдты кандидат Чочиты Георгий. Чиныг хъӕуы бакӕсын, цӕмӕй уыцы рӕстӕджы нывтӕ цӕстытыл ауайой, уый тыххӕй. Темырболат ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр тынг бӕстон фыссы. Нӕ иу къабаз Узбекистанмӕ ацыдысты. Нӕ иу къабаз Туркмӕ. Хуыцау зоны, ӕндӕр ӕндӕр кӕдӕмтӕ ацыдысты. Ныр мӕ фыды фыды ӕфсымӕр Мырзабегӕн йӕ цоты цот Суадаг, Суадагы цӕрынц. Ӕртӕ хӕдзары дзы ис Хъубадтӕй. Сӕхи Хъӕу Урсдон у, зонут ӕй, Хъуыбадты хъӕу Урсдон у, фӕлӕ уым махӕй Хъуыбадтӕй ныр ничи дзы ис. Ӕрдӕбон, кӕй загътон, Узбекистанмӕ ацыдысты, зӕгъгӕ. Мӕн фыды фыды ӕфсымӕртӕй иу та ӕппындӕр дзы хабар нӕй. Йӕ цот кӕдӕм ацыдысты, сӕхуыдӕг кӕдӕм ацыдысты, кӕм сты, ой нӕ зонын. Хӕстӕг нын Сырийы иу цалдӕр дзы цӕры. Уыдонӕй цалдӕртӕ Америкӕмӕ алыгъдысты, уым цӕрынц. Уыдонимӕ дӕр Фейсбукы базонгӕ стӕм. Иу иннӕйы зонӕм, фӕлӕ иу къухы ӕнгуылдзты хуызӕн дӕс хӕдзар цыдӕр ис ӕнхъӕлдӕн дунейы Хъуыбадтӕй. Темырболат кӕй лыгъд лидзгӕ кодта, уыцы машинӕ фӕндагы Грозныймӕ хӕстӕг кӕмдӕр фехӕлд. Мӕ хъахъхъӕнынц мӕ ӕхсӕв. Уӕд вагӕттӕ мӕнӕ фос кӕмӕй ласынц, уыцы вагӕтты хуылфы цӕуынц Туркмӕ. Мӕ дуӕртты байгом кодтой, мӕ Беслӕны хъӕуӕй сын фӕндаггаг арахъ кӕй радтой, ой нуазынц йе мбӕлттимӕ ӕндӕр. Мӕ зарынц, худынц. Ӕхсӕвӕн йӕ иу ранмӕ куы рцыдысты, уӕд йе мбӕлттӕ хъалтӕн хуыссӕгтӕ ӕрцахста, мӕ алчи иу кӕрӕммӕ йӕхи райста. Темырболат та ом йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ мӕй, дам, тӕбӕгъы хуызӕн зыны, хӕхтӕ, дам, зынынц. Мӕ, дам, ордӕм кӕсгӕйӕ фӕстаг хатт кӕй кӕсын. Ӕрыгон Темырболат йе мбӕлттимӕ Кавказӕй куыд дарддӕр цыд, афтӕ йӕ зӕрдӕйы ӕрхӕндӕг фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Йӕ уды баззад йӕ райгуырӕн Урсдон. Уым федта дунейы рухс, уым акодта йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, уырдыгӕй йӕ ахастой царды фӕндӕгтӕ ӕцӕгӕлон бӕстӕмӕ. Туркмӕ цӕуӕм, Туркмӕ цӕуӕм, ӕнӕбары цӕуӕм, лидзгӕ кӕнӕм, размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Хӕрзбон зӕгъӕм райгуырӕн хӕхтӕн, Хӕрзбон зӕгъӕм райгуырӕн бӕстӕн. Хӕрзбон, хӕрзбон нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ, Ныккӕут, нырризут сымах нӕ фӕстӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Махӕн нӕ вагӕттӕ фӕраст сты, Беслӕны хъӕуӕй нын рараст сты. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ йӕ чингуытӕ йын ӕмбырд кӕнын, мӕ фыды чингуытӕ, мӕ кӕсын иу сыф. Ацы зарӕгон фыст мӕнӕн дзырд нӕ радта, фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн сусӕгӕй ныффыста ацы зарӕгы. Фӕлӕ йӕхуыдӕг скърипкӕйы цӕгъдгӕ кодта, мӕ-иу йӕ мелоди чи у, ӕнӕдзургӕ омӕ-иу цагъта ацы цагъды. Мӕ йӕ уырдыгӕй базыдтон, ӕз дӕр хӕдзары мӕхинымӕр кусгӕйӕ компьютеримӕ, цыма йӕ зарын бафӕраздзынӕн, зӕгъгӕ, мӕхинымӕр азарыдтӕн. Мӕхуыдӕг мӕхимӕ фӕкастӕн, мӕм хорз фӕкасти. Загътон, еды байварон ме мбӕлттӕн, мӕ уыдон фехъусӕнт, зӕгъгӕ, мӕ тынг адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ ацыди. Арфӕйы фыстӕгтӕ мӕм цӕуы Фейсбукӕй, Америкӕйӕ, Европӕйӕ, Сирийӕ, дунейы алырдыгӕй. Иуӕй-иу фыстӕгтӕ уырыссагау фыст сты, цы зӕгъы, уый не мбарын, фӕлӕ иронау чи фыссы, уыдоны ӕмбарын. Туркагау дӕр бирӕ чидӕртӕ ныффыстой. Туркмӕ Темырболат ацыд йӕ мад Фаризӕ ӕмӕ йе фсымӕр Алиханимӕ. Цас фыдӕбӕттӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста, уыдон куы дзурӕм, уӕд цалдӕр равдысты фаг уыдзысты. Уый тыххӕй бакӕсын хъӕуы йӕ чиныг. Ӕппынфӕстаг, бинонтӕ ӕрбынат кодтой горӕт Эрзерумы. Райдыдта кусын Темырболат, мад та-иу иунӕгӕй хӕдзары бадти ӕмӕ-иу ныллӕгъстӕ кодта йӕ фыртӕн ус ракур ӕмӕ мӕнӕн дӕр дзурын ӕмбал уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд Темырболат ракуырдта ӕрыгон чызг Хосонты Фаткайы. Дунейы рухсмӕ сын рацыд дыууӕ фырты ӕмӕ иу чызг – Айдамир, Айтег ӕмӕ Айгюн, Агуындӕ. 18 аздзыдӕй чындзы рцыди мӕ мад. Сывӕллон уыди, афтӕмӕй, дам, чындз сси. Фаткӕ туркагау Фатма, фӕлӕ о. Иронау та Фатъимӕт. Фатъимӕт, фӕлӕ йӕ Фаткӕ зӕгӕйӕ хуыдтой цыбырӕй ӕнхъӕлдӕн. Диссаг куыннӕ у, Айтек райгуырд Турчы, фӕлӕ хорз дзуры иронау. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй фыд Темырболат ӕдзухдӕр кусгӕ кодта, нӕ йын уыд ахӕм фадат, ӕмӕ йӕ цотимӕ бирӕ рӕстӕг ӕрвита. Фӕлӕ Айтек йӕ зӕрдыл хорз бадардта, йӕ фыд Ирыстоны тыххӕй куыд дзырдта, кӕнӕ-иу ирон зарӕг куыд систа, уый. Истанбулмӕ кӕцӕйдӕр немыцагӕй ӕнхъӕлдӕн. Дойатӕй Каир, зӕгъгӕ, иу дохтыр ӕрцыди. Мӕнӕ сыгъзӕрин судзинтӕй чи кусы, афтӕ иу дохтыр. Тимур Булатӕн Къостайы райгуырӕны 100 азы уӕлӕ ставд иу чиныг балӕвар кодта. Мӕ ӕз афтӕ сыфтӕм кӕсын, мӕнӕ грекъаг дамгъӕтӕ уырыссаг дамгъӕтимӕ ӕмхуыз сты. Мӕ кӕсын фесӕфсӕгӕ ныфыссы, ой. Ай загътон, цыма Темырболат алы хатт дӕр кӕй зары, уыцы зарӕг ма уа. Мӕ мӕ кӕсын мӕ дыууӕ хатт ма фесӕф, фесӕф. Иннӕрдӕм мӕ цӕст адардтон, цард уыдзӕн, загътон ӕй. Мӕ афтӕмӕй уыцы зарӕг руаджы дамгъӕты цал хатты Хуыцау зоны кӕсгӕйӕ уырыссаг дамгъӕты, ирон дамгъӕты базыдтон. Мӕ уый фӕстӕ Къостайы чиныгы руаджы ме взаг ныр куыд дзурын, афтӕ сси. Никуал ӕрбацыд Темырболат Ирыстонмӕ. Загъта-иу, мӕнӕн мӕ хиуӕттӕ, мӕ зонгӕтӕ ӕгас нал сты, кӕмӕ ма дзы цӕуын. Ӕвӕццӕгӕн, тӕрсгӕ дӕр кодта, фӕстӕмӕ та ахӕм азармӕ бахауынӕй, фӕлӕ йӕ фырт Айтегӕн фӕдзӕхста. Ӕппӕты фӕстаг йӕ мӕлӕтӕй ӕхсӕз мӕйы раздӕр йӕ зӕнгы йын алӕг кодтой. Мӕ рынчындоны цыма йӕ ныстуан дзуры, афтӕмӕй мын загъта, дӕ хистӕр ӕфсымӕры зонын, ой, нӕ ацӕудзӕн, фӕлӕ ды ацу. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фен, оцраны адӕмы фен, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ кӕд фехӕлдысты, уӕддӕр дзы иу мур дӕр дзы куы уа, уӕд цӕйас хорз у, о базон. Айтежы фыд Темырболат-иу йӕхӕдӕг афтӕ загъта, мӕ лӕппуйы руаджы фыссынмӕ мысинӕгтӕ. Йӕ царды фӕззӕджы куы бацыд, уӕд мӕгуыр йӕхицӕн бынат нал ардта, цы кусон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын уӕд Айтег загъта, райдай фыссын дӕ мемуартӕ. Гъе афтӕмӕй цард федта чиныг Ирон эмигранты мысинӕгтӕ. Тынг мын ӕхсызгон у. Ныр дӕр ӕртыккаг хатт не рцыд. Ноджыдӕр, ноджыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ацыди, ой та уынгты чи адӕм иронау дзурын кӕй райдыдтой. Ӕхсӕз азы раздӕр афтӕ нӕ уыди. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлдӕн, бонӕй-бон хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ цӕудзӕн ацы дзыллӕ, ацы адӕм, мӕ алцӕйы аккаг сты. Ацы дзӕбӕх адӕм алцӕйы аккаг сты. Хъӕздыгдзинад ницы у, адӕмӕн йӕ хӕстӕджытӕ, йӕ хӕстӕг ӕфсымӕртимӕ иумӕ куы цӕры, ӕппӕт хъӕздыгдзинад ой у. Айтек, нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕн дӕуӕн абон мах, Ирыстоны адӕм. Ды дӕ ӕцӕг ирон лӕг. Дзурыс нӕ мадӕлон ӕвзагыл, зоныс нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, таурӕгътӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уӕдӕ ирон фӕндыры цагъдмӕ та дӕ къах айст, де уӕнгты фезмӕлд бӕрӕг дары алкӕмдӕр. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг уӕд дӕ хӕдзар. Хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъд бонтӕ дыл фылдӕр кӕнӕд.